bakunzi ba Elike Burundi TV turabara mukije mwese mwerere amahoro y'Imana komeze kubana namwe mwe mutengeshanya kudukurikirana uko bwije kuri Elike Burundi TV novuga ati kujya imisi yose twaba tubazaniye abantu bafite impano zitandukanye n'umunsi turi kumwe n'umwe mu ba DJs hano novuga ati tuza kuyaga byinshi tumenye byinshi kuri brother nimwe karibu cyane kuri Elike Burundi TV n'umunsi umwe mu minsi nifuza guhura na DJ A1. DJ A1 ni ryari yatangwa ku DJ? DJ A1 hari abantu bavuga yuko muri side wowe uri umwe mu ba DJ wa mbere. Baguha agaciro ko muri side gufata izina zose zo mu mpanuka ko ba uri ufata nimero ya mbere. Cyo kivuga ko ikiwe. Ko zivanye n'ibikorwa nkora kandi urabibona. A1 gukorera ama hotel ashika kuri yabifata nka gute kuri wewe bimushikira nka gute ibintu bisanzwe ko bivanye n'ukuntu umuntu ukora cyangwa ukuntu wamenyerera akazi ibintu bisanzwe nyine hari aba DJ batabuze bafite uki udacomekera abandi bagenda bakora ega nikora bataranyegera mbye ati nuku bimeze cyo gituma eka dagere ku DJ1 ni ryari yatangwa ku DJ koma nakubwiye ashize nk'imyaka 2 DJ gusa natanguriye tanguriye Bujumbura Okay DJ1 nice kiri mu buzima bwawe usanzwe ukunda cyane kuruta ibindi icambe ikindi ndakunda n'akazi kiwanje DJ1 arakunda abagabo bro ufite abana bande jewe umwana gusa dada nawe ufite single bro single no mavyaranye nawe bize byarashinye turahebana urasiko n'umugabo n'umugore mu nzu birashika bagahebana kandi bafite abana benshi hivi unachukuliaje kuhusiana na muziki wa Burundi unaona ni mzuri sana wasanii wa Burundi wanajua na wanaweza pia bado wanakosa tu support. Ipi sababu ambayo inasababisha mna play muziki ya nje ya nchi kuliko muziki ya Burundi? Sababu ya kwanza unaona kama mashabiki wenyewe unakuta wao wanapenda ile muziki ya nje kuliko muziki yao. So na mimi kama DJ A1 yani nafanya kazi ili kuwafurahisha mashabiki zangu napiga Burundi, Niger, Tanzania, Kongo, yani nachanga. Kitu gani ambacho unatarajia ukifanya ili muziki wa Burundi uweze kufika mbele? Kitu ambacho natarajia ukifanya ni kupiga sana ngoma za hapa kwetu ili hata nje wajisikie. Ngoja tuende kufunga kipindi. Kabla tujafunga kipindi, ningependa nifahamu nicha iki DJ A1 yifuza gukora kugira muziki Burundi utere imbere. Mbere nifuza gukora no stop mfano nifuza gukora mix amwe kira muntu azoyumva avuga ati respect sana do DJ1 yitwa Bizimana Abi murakoze cyane DJ1 Yabakunzi ba Elike Burundi TV imbere kamera jeje budici budengamya masimba from South yana mu Maroko behind the camera say my cameraman ntazi n'umunsi waremwe n'Imana ku ruhande ndi kumwe na DJ A1 umu wa DJ basanzwe akora neza cyane harovuga ati muri industry ya 257 aho ndakubwira ati utegeza kumumenya kuko umumenye navyo zogufasha cyane hama imbere kamera ni jewe nyene ntare yo mu Maroko ndakubwira turakunda cyane ntiwibagira gukora subscribe share and comment kugira ngo komeze kuraba ibiganiro byacu vyose bija kuri Elike Burundi TV the number 1 channel that's where the first channel on Burundi 257